hk'aw teˇ ceuˬ, Shaˍlonˍ a suhˉ g'a taˆ e tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui cehˇ caꞈ oˇ kaˬ htaˇ uˉ shaˍ mawˬ e, k'o hk'e Shaˍlonˍ aˉ hk'aw chi hk'aw cawˬ k'oˆ taˆ e tuˬ yoˬ. K'o Shaˍlonˍ k'oˆ miˇ oˬ taˆ e tuˬ yoˬ. K'o Shaˍ ma sheˍ taˆ e tuˬ yoˬ. K'o ngaˬ hui Shaˍlonˍ lehˬ, g'awˇ maˇ k'o leh Shaˍlonˍ lehˬ ve aˉ kehˉ oˇ kaˬ htaˇ lonˉ chi teˇ hpaˍ cawˬ teˇ g'aˇ taˍ peuˬ ve teˇ caꞈ saˍ laˍ ma ve yehˬ htaꞈ haw leh chehˇ hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'oˆ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, a caˇ chi htaꞈ nuˇ chehˇ yehˬ nuˇ hpaw ve yoˬ. Awˬ meh awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ, nawˬ leuˆ yuˬ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ yehˇ laˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve pon bon uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ho hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ saˍ laˍ ma awˬ suhˉ chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ taˍ peuˬ ve yehˬ awˬ suhˉ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ chehˇ ve pon bon uiˍ jaˇ. G'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ nawˬ hpehˇ baˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chiˇ mvuh chiˇ aꞈ k'ai taˍ peuˬ ve awˬ hk'aˇ suh G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh, yehˬ k'a chi teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo aꞈ kehˉ leuˆ leh biˇ chaweh naˇ chaweh hk'eˬ chaweh kanˉ te k'ai g'a hpehꞈ ve yehˬ teˇ yehˬ hpehꞈ tuˬ, ceˇ caoˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ bon piˇ g'a ve, hkehˉ chaw ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ sheh k'ai piˇ g'a ve yehˬ hpehꞈ leh, leuˉ leh loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ g'a ve yehˬ teˇ yehˬ hpehꞈ k'ai g'a ve awˬ hk'oˆ, yehˬ chi teˇ yehˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ te tawˆ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve ha pehˆ uiˍ ve awˬ bon, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ leh, daꞈ kehˬ jaˇ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve, ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˬ lehˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve leh, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi oˉ k'oˍ pui bon lawˬ laˇ chehˇ ve yehˬ suhˉ chiˇ aꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ, chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh hk'aˬ htaˇ chi htaꞈ co co k'awꞈ ga la piˇ-oˆ. A menˬ. Ngaˬ hui vaꞈ ce nehˬ lawˬ iˉ kaˆ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hko hk'a hk'e yaˇ awˬ moˍ htaꞈ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ bon te piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon naꞈ piˇ leh te g'a taˍ ve ceˇ cawˬ yehˬ teˇ maˬ G'uiˬsha leh shaw hk'aw chiˇ aꞈ piˇ ve leh, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ yaˇ htaꞈ hawˍ ve yawˇ shehˍ ma teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ piˇ ve hk'e, G'uiˬsha maˇ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh veuˇ kuiˬ neˇ kuiˬ lo kuˬ piˇ taˍ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le le mawˬ jaw dawˇ tuˬ yoˬ le. Mawˬ jaw chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'e k'oˆ gaˇ le k'o, ngaˬ hui shaˍ lonˉ ve awˬ meh awˬ htaˇ hk'aw shaˍ lonˉ dawˇ pa k'oˆ ce tiˉ kuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ve pa taw leh haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hk'e k'oˆ ve, vaꞈ shiˉ lo gaˬ la ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui vaꞈ ceˇ nehˬ hpu pawehˇ te ve leh maˇ leuˆ mvuhˇ miˬ lo kaꞈ teˇ pawˆ gaˬ la taˍ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ maˬ htaꞈ liꞈ tcuh yaˇ le. Yaꞈ maˇ maw mvuh g'aw peuˬ laiˉ maˬ laiˉ maˬ te tawˆ la peuˬ laˇ hoꞈ yaˇ awˬ bon le. Awˬ bon jaˇ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ daꞈ te yaꞈ hk'aˇ hk'aw maˇ hkanˍ tuˬ na nyi. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ gu chehˇ ve, yawˇ geh ha la tuˬ lawˬ chehˇ taˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ daꞈ te yaꞈ, yawˇ ha la tuˬ ceuˬ le tawˆ la. Chi ma yawˇ ngaˬ htaꞈ shiˍ leh a ve, oˇ ve leh ngaˬ ve awˬ cawˬ mawˬ awˬ moˍ chi teˇ moˍ ve teˇ cawˬ shaˍ laꞈ te tcuh ve yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shaˍ laꞈ awˬ to htawˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, kanˉ chi htaꞈ te tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ, awˬ tehˬ awˬ na shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e shiˍ taˍ leh, ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ g'a te ve kanˉ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ yoˬ tehꞈ kaꞈ, ceˇ cawˬ yaˇ chi ma ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ k'awꞈ ve chi awˬ kaꞈ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo kanˉ hk'a dehꞈ kaꞈ maˇ g'awˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ lonˉ yaꞈ k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui yehˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, htaꞈ lonˉ yaꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ hkui awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ yawˇ awˬ hk'e shaˍ laꞈ dawˬ leh pa taw, bon shiˉ k'aˍ yuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ yehˇ tuˬ ve chi ma htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui shaˍ laꞈ ma chi teˇ g'aˇ htaꞈ ca taˍ ve chi awˬ hk'e 25 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ taˍ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ ve ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ ma bawˬ maˍ paˍ te tuˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ nawˬ yonˍ ve yoˬ laˇ? Nawˬ htaꞈ haꞈ laˇ ve kanˉ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve teˇ moˍ ve hpawnˬ daꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ sheh k'ai leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te leh sheh k'ai tuˬ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ ve awˬ moˍ htaꞈ haꞈ shaˉ leh co ha hpawˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la ve kanˉ te tuˬ yoˬ tehꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, nawˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ te ve yoˬ laˇ? Ka tiꞈ shaˉ caˆ te ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ piˇ-oˆ. Ceˇ cawˬ yaˇ htaꞈ na nyi tuˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui huˍ paiˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ceˇ cawˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htawˇ, shaˍ ma lu tiˉ htaꞈ nawˬ hui ve ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ ma hpehꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan maˍ laˇ ve hkawˇ htaꞈ na leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ shaˍ laꞈ htaꞈ ga ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ leh te tuˬ yoˬ tehꞈ, ka tiꞈ shaˉ caˆ te tuˬ yoˬ laˇ? Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ chi lehˬ, iˉ kaˆ tuˬ hk'aw ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yonˍ hk'aˇ leh, te le teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo shaˍ laꞈ leh ceˇ cawˬ yaˇ maˇ hpaˆ maˇ geuˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˇ daꞈ keu daꞈ cawˬ yiˍ chehˇ hpehꞈ tuˬ cuˇ caˇ leh haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ. Teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ka tiꞈ hk'a taˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ caꞈ piˇ a. Ha k'aˉ pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ awˬ g'uˇ suhˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo uiˍ chehˇ mvuh chehˇ leh, Uˬ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve htaꞈ daꞈ jaˇ ve yawˬ hawˉ shehˍ ma awˬ suhˉ teˇ g'aˇ nawˬ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo cawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te chehˇ htaˇ, Uˬ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ taˍ ve yawˬ moˍ chi ve hk'a peu-eˬ, co ha hpawˇ lo maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo maˇ k'oˆ, uiˍ la heh la yeˬ la leh chi aꞈ kehˉ kaꞈ G'uiˬsha lo cawˇ ve biˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ pon, yaꞈ nyi chi aꞈ taˍ peuˬ ve yoˬ. Nyi hpawˇ nyi law ve awˬ kaˬ lo G'uiˬsha awˬ ha hpu kanˉ te laˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon, yaꞈ nyi chi aꞈ taˍ peuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ ve awˬ yanˇ te leh awˬ leh hk'a gaˬ, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo, sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ leh nyi ma yonˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, ka tiꞈ te taˍ peuˬ ve yoˬ. Ka tiꞈ chi ve htaꞈ biˇ laˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon, ngaˬ hui g'a te taˍ peuˬ ve a suhˍ shiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. G'aw shiˉ g'a teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ pawehˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a gaˬ la ve htaꞈ pa taw awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Leh yaꞈ sheh ngaˬ hui ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ le yehˬ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ciˉ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ, ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ yehˬ chi ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui ceˇ cawˬ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpu shi yuˬ leh te a ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hui iˉ taˇ shuˆ le, ngaˬ hui yehˬ k'a G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, Yeˍsuˆ shaˍ laꞈ lonˉ ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hpaˍ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a ceˇ cawˬ yehˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'e awˬ tehˬ awˬ na loˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Loˍ ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a mawˬ leh, ngaˬ teˇ ca ngaˬ hui maˬ jeˬ daꞈ leh awˬ hk'e, nyi 15 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ taˍ leh awˬ hk'e, yehˬ mvuhˇ ve teˇ maˬ htaꞈ taˍ te ve yoˬ le. Haˍ kuiˬ htawˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Hpu shi haˍ kuiˬ cawˬ ve, laꞈ shaˉ maˇ te ve awˬ haˍ kuiˬ cawˬ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ kaꞈ haˍ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ haˍ kuiˬ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpeˆ dawˇ tawˆ la leh awˬ hk'e, ceˇ caˬ awˬ yehˬ k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ hk'e peuˬ ve awˬ hk'e, laꞈ shaˉ maˇ htaꞈ ngaˬ piˇ ve awˬ hk'a peu-eˬ piˇ ve awˬ hk'e 53 le. 53 chi awˬ hk'e, neˇ naˬ jehˇ maˇ paˇ le. Awˬ hk'aw bawˇ liˇ maˇ paˇ, 53 piˇ leh awˬ hk'e te taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw chi hk'e te g'a ve yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hkawˇ k'oˆ law k'o le, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ kaꞈ sheˍ le. Te a ve chi ve awˬ hk'e k'oˍ caˇ hk'a peu-eˬ te leh awˬ hk'e, ceˇ caˬ aꞈ htaˇ chi ceˇ caˬ awˬ yehˬ le hk'a peu-eˬ paˍ tehˬ mvuhˇ hpehꞈ ve naˉ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui htaꞈ leh peˍ leh law k'o le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui bon awˬ hk'aw lo k'o teˇ chi hk'e maˇ loˍ naˉ le hk'a peu-eˬ kaꞈ taˇ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve awˬ hk'e chi hk'e te a ve pa taw ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve kaꞈ k'oˆ paˍ kaꞈ cawˬ naˉ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui shaˍ lonˉ suˉ ve awˬ yawˇ k'oˆ hk'e le, awˬ nyi paˍ shaˍ laꞈ awˬ ceˇ, nawˬ စေတနာ te piˇ awˬ hk'e shu awˬ hk'aw ဝေဒနာ k'awꞈ hpehꞈ la ceˇ. Hk'e k'oˆ laˇ paˍ kaꞈ cawˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve chi awˬ peuˇ g'aw nyi leh maˇ peuˬ naˉ le, te piˇ gaˇ ve, te gaˇ ve nyi ma cawˬ pa taw ngaˬ hui teˇ cawˬ saˍ laꞈ yehˬ mvuhˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui chi hk'e te tawˆ la taˍ ve yoˬ. Leh dawˇ taˍ ve awˬ hk'e teˇ cawˬ saˍ laꞈ yehˬ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh te chehˇ ve, ngaˬ hui ve hkehˉ chaw chehˇ kuiˬ leh ngaˬ hui aꞈ teˉ dawˬ ve mawˇ keu kuiˬ chi ve htaꞈ te tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve, te chehˇ ve yoˬ. Maˇ peuˬ sheˍ le. K'o chi teˇ pawˆ teˇ kaꞈ ngaˬ hui chiˇ aꞈ tuˬ te chehˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo 2015 hk'aw ngaˬ hui baˆ jehˇ shawehˇ leh awˬ hk'e leuˉ taˍ ve hpu taˇ 11 shehˆ 19 k'aw shehˆ aˬ laˬ hk'e 33 shehˆ hk'e peuˬ ve le. Chi htaꞈ yuˬ leh k'awꞈ te chehˇ ve le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui aꞈ teˉ dawˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ yehˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui baˆ jehˇ hk'a dehꞈ shawehˇ leh yehˇ ve, teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ baˆ jehˇ hk'a dehꞈ shawehˇ leh yehˇ ve htaꞈ pa taw saˍ laꞈ yehˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ ve g'aˇ hpfuhˇ leh awˬ hk'e yaꞈ k'aw hpfuhˇ laiˉ ceuˬ shawˍ tawˆ leh te leh awˬ hk'e, a nyi hk'awꞈ hk'e ngaˬ hui 11 shehˆ 19 shehˆ k'awꞈ leuˉ la ve yoˬ. K'awꞈ leuˉ la ve chi htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh awˬ yehˬ k'awꞈ te chehˇ ve le. Chi hk'e te chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui chi teˇ pawˆ ngaˬ hui chi ve, ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ ma aꞈ tuˬ ve leh ngaˬ hui ceˇ cawˬ geh aꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui baˆ jehˇ awˬ hk'aw lo maˇ yaꞈ teh le. Shu ngaˬ hui shaˍ lonˉ k'oˆ hpehꞈ ve naˉ le. Baˆ jehˇ awˬ hk'aw lo maˇ yaꞈ teh ve pa taw ngaˬ teˇ caˇ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh awˬ hk'e chi ve htaꞈ ngaˬ k'awꞈ caˍ tuˬ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ teˇ caˇ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh awˬ hk'aˇ gu leh awˬ hk'e, hkehˉ chaw htaꞈ k'awꞈ caˍ tuˬ ve chi awˬ ngaˬ hui yehˬ k'a k'awꞈ caˍ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ teˇ hkui ngaˬ hui bon lawˬ peuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, coˇ kaˬ lo ngaˬ ve yehˬ le, tuˬ tuˬ paˇ ve teˇ geh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui coˇ kaˬ lo caˇ tuˬ yoˬ le. Chaw maˇ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le, awˬ bon te leh teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ hk'a behˆ caˇ taˉ leh awˬ peu laˇ tuˬ htaꞈ dawˇ law ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ kaꞈ meuꞈ jaˇ yaꞈ nyi awˬ hk'e le, bon lawˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ tiˉ leuˉ la awˬ naˉ le. Teˇ nyi laˬ htaˇ bon lawˬ pa taw leh hk'a dehꞈ caˉ leh, teˇ g'aˇ le le hk'a kaꞈ le k'oꞈ e laˇ tuˬ htaꞈ dawˇ law ve yoˬ. Leh awˬ hk'e maˇ k'oꞈ e g'a gaˇ hpehꞈ law k'o hk'e, haˉ leh awˬ hk'e k'oꞈ e tuˬ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ law jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hk'e leh g'a gaˬ la ve htaꞈ pa taw bon jaˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ teˇ yanˇ hk'aˬ ma k'oˆ taˍ ve naˉ, aˬ ma aˬ ma teˇ kaꞈ ngaˬ hui tiˉ hpehꞈ ve pa taw, laiˉ ceuˬ kaꞈ dawˇ la ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, saˍ laꞈ ma te ve kaꞈ ngaˬ hui yaˇ ve hpehꞈ ve naˉ le. Chi pa taw leh laiˉ ceuˬ kaꞈ dawˇ kaꞈ dawˇ la, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te ve pa taw, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw kanˉ te pa taw leh hk'e ngaˬ hui awˬ hk'e, chi kaꞈ le maˇ dawˇ ve awˬ hk'aw lo, g'uˇ suhˍ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon le, teˇ cawˬ uiˍ la tuˬ awˬ pon, teˇ cawˬ le, shu law shu la tuˬ awˬ pon dawˇ law leh ngaˬ hui te taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ le, chi hk'e awˬ yanˇ ngeh ceh awˬ hk'aw lo k'oˆ la ve yoˬ le, bon jaˇ. Leh awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ cawˬ yaˇ awˬ hk'e le ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve hkehˉ chaw leh, ngaˬ hui shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ caˇ peuˬ htaˇ ngaˬ hui hk'aˇ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ caˇ le, hk'aˇ yaˇ lawˬ yaˇ kaꞈ yaˇ ehˉ hpaˍ taˍ leh chaw teˇ hpaˍ peu-eˬ awˬ pon ngaˬ hui yehˬ k'a te taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ la sheˍ tehꞈ ngaˬ chi hk'e awˬ shiˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ. Caˍ laˇ taw laˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, loˍ cawˇ huˉ cawˇ oˬ ve bon laiˉ ceuˬ leh, chehˇ sha cawˬ sha dawˇ sha gaˇ sha haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve kaꞈ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw k'awꞈ caˇ piˇ hpehꞈ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ peu leh Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ nuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui caˇ tuˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. piˇ sheˍ a. Chaw yaˇ ve co ha a shaꞈ htawˇ yawˇ piˇ laˇ taˍ ve, ngaˬ hui teˇ nyi pon teˇ nyi g'a veuꞈ g'a caˇ tuˬ taˇ dawˇ haˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ le. Jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha nawˬ ceh tiˉ yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ le. Jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha nawˬ ceh tiˉ yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ le. Jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha nawˬ ceh tiˉ yoˬ.